accroupi dans l'enclos. Sa longue langue lèche chaque barreau de la cage qui entaille sa chair. Lèche jusqu'à se fondre dans la vague infinie qui peuplera la terre comme le sang frappe le cœur. Poema sparpagliate che degli nostri vita bronzo. Venendo de Casablanca, né? Ah, si marcherebbe di lo cammino minuscula, ma tornerebbe sailly, inciucate dei silenzi. Ah, perché m'ha resté rire? Je me suis rendu compte que partout autour de moi, dans les rues, en hauteur, sur le sol, on pouvait apercevoir des pulsions, une transmission du rythme de la ville. J'appelle ça les scintillements urbains. J'ai la tête qui tourne autour de moi, tout clignote. Mon corps est lourd, c'est plus moi qui le pilote. Pilule rouge, pilule bleue, j'ai pas fait de choix, j'ai pris les deux. Le ciel est mauve, mes pensées sont violettes. J'entends plus ce que vous dites, là je lis sur vos lèvres. Je sais pas qui je suis, je sais pas ce que je veux être. Est-ce que je saute dans le vide ou par la fenêtre? J'atterris sur les berges préférées de Madaran. Ici tous les chemins nous mènent à la Garonne. À Toulouse tu fais tout à piller. Admire le spectacle, t'as pas besoin d'un billet. Les gens dansent au milieu de Saint-Pierre. Le monde remplit la place entière. Des princes risquent leur santé pour plaire à des princesses entières. Explosion de joie, des feux d'artifice, des érosions de voix, je suis seul jobard qui siffle. Je me souviens plus de ce qu'on a fêté, je retiens les émotions et les confettis. Fin d'une journée sans rendez-vous, en quête d'une nuit sans lendemain. J'ai oublié ce qui m'en est flou dans ces moments qui m'endent humain. Je sais pas si j'ai mérité cette vie de merde, mais fier d'hériter de la plus belle ville du monde. Je rentrerai musin, j'ai plus quoi faire pour m'amuser. Je me dis qu'ici faudrait plus d'art, même si Toulouse est un musée. Des ronds-points qui s'enchaînent à tous les carrefours. Je ne savais pas où aller, alors je suis allée partout. Parfois je regarde, parfois j'observe. Entre les deux, il y a un monde. J'observe l'insignifiant, ce qui passe sans bruit, ce que l'on laisse filer quand on ne prend pas le temps. Quand j'observe les gens, je me projette dans leur vie, dans leurs histoires, dans des instants qui ne m'appartiendront jamais. Des cailloux sur la vitre, pour qu'elle cède. Un appel inconnu, tu refuses l'entrée. Le monde intérieur vient braquer ta porte, pour te livrer de la plus brute des manières, ce que tu enterres dans ton ventre, cache sous tes ongles, gratte sur ton cœur, dans ses parasites. Coupe-souffle, nuage de mouche, clic d'horloge, craquement de mur, membre liquide. Et tout échappe. Regard sur un point fixe, la raison a coupé le fil. Fin, sans prévenir. Comme c'est arrivé. C'est parti mais ça reste. Comme un chewing-gum sous une basket, lancinante et collante. La peur, accrochée au corps, de regoûter à cette intrusion, redouter l'encore. Elle ne connaissait pas le Nord Michigan, mais sa ville et l'automne, climats érotiques, des villes rouges, des corps cow-boys, l'écœurement lourd des briques, puis elle se tirait vers le périphérique. Ivresse à la Sagan. Dans cet été que l'on disait indien, elle hésitait, entre clim et vitres baissées, la folie du vent dans ses cheveux, question de vie.
Combien pèse un soupir? Combien pèsera notre dernier souffle? Combien pèse une veine dans le marbre? Combien pèse un regard accroché entre nous et une pensée restée silencieuse? Y a-t-il une porte entre ici et là-bas? Un passage entre le plein et le vide. Combien pèse l'or d'être vivant? Conscience suspendue entre les infinis. Combien pèse un battement de cœur? Un hochement de sourcils. Le silence du consentement? Combien pèse la colère? Puis l'amour? Combien pèse la distance, le cosmos entre toi et moi? C'est un poème qui se soulève sur la ligne du temps. Il n'y avait pas de place ailleurs. C'est un poème il est l'heure. La longue vue ne sert plus. Les empires craquent. C'est un poème rideau levé, coulisses clôturées, chrysalide remerciée. C'est un poème à tous les nôtres. Les rebelles, les rebelotes, les entêtés, les inaptes aux policiers. C'est un poème qui n'a de cesse, au plus tripale. On a trop vu le verbe taire. Nous avons gagné la partie, le game, contre les cons, contre le vide. Nous avons gagné, bien sûr. Le temps est passé, le corps s'est plié, la rage s'est affaiblie, mais nous avons gagné. Le sourire est encore en vie. Et s'il m'arrive encore de crier, de bêler, si ce n'est plus vraiment des mots que je dis, mais des appels, des chantes nu-pieds, si ma voix ressemble plus à un sifflet qu'à une épée, si mes idées ont pris la pluie et mes idéaux le ton des cheveux gris, que mes espoirs sentent le camphre et le tiroir, si la main que je lève ressemble plus à une paume ouverte qu'à un poing dressé, cependant alors toujours il me reste dans le regard un sourire, un phare céleste, un ange rentré, un enfant qui part, un peu d'humour et un peu d'espoir. Alors oui, contre le temps, contre l'oubli, contre la guerre, l'intolérance et l'humanité, nous avons gagné, nous avons résisté. Car semer, attendre et donner la vie, se faire enfermer et continuer d'aimer son geôlier, planter des graines dans un rocher, parmi les longs couloirs de l'impuissance, ne pas voir les chaînes, les séquestres, mais seulement la clé, regarder la terre se coucher puis se lever, écouter la nature passer, l'entendre se taire et se dire, au fond, nous avons le même silence. Si ce n'est pas cela à gagner, alors qu'est-ce ?
À travers la brume, je vois des ombres. Elles s'approchent. Petit à petit, je distingue ton reflet. Les gestes sont lents, mais tu es là, devant moi. Je ne t'attendais plus. Pendant ce temps où le fond m'appelait, j'étais privée de mon regard. Tu m'appelais, mais je ne te voyais plus. À force d'assombrir mon regard, j'avais fini par te perdre de vue. Je ne croyais plus à ton retour. Étrangement, j'ai eu du mal à te reconnaître. J'ai quelque peu oublié ton visage. Il me semblait beaucoup plus lumineux avant. Que t'est-il arrivé? Qu'ont-ils fait à ton regard? Il est aussi vide que ces lacs brûlés par le soleil. Je ne te reconnais plus. Ton dos est las de porter tes doutes et tes peines. Sur la route, tu sembles avoir pu les déposer pour te soulager. Mais malgré ça, tu restes marqué. Après un effort aussi conséquent que celui-là, tu sembles avoir besoin de te reposer. Probablement que ton âme se cache dans le sommeil. Prends ce temps pour t'allonger un peu au creux de mes bras et d'attendre le printemps bien au chaud, blotti contre moi. Je te murmurerai les mots que tu aurais eu besoin d'entendre. Car oui, tu étais assez. Tu n'avais pas besoin de donner plus que le meilleur de toi pour avoir une valeur inestimable. Aujourd'hui, ton corps est meurtri d'avoir essayé d'écouter ceux qui te hurlaient que tu ne serais jamais assez. J'attends demain et sa promesse de bleu. Je touche la lumière, activité obsessionnelle d'irradier. Noirboy Georges Moreille, l'idée d'âme en peine, de s'enfoncer soleil en ville. Musique en boucle, auto-hypnose. Que la vie devienne mon nouveau crush. Errer, être photosensible, attendant que lumière, ce soit toi.
vitesse et ciel opaque inaugurent un coloriage incohérent. Entre nous, le temps cueille les mondes. Je respire ta venue comme on emprunte une seconde. J'esquive les rues où tes corps s'abandonnent, ton rire y résonne, et les arbres frissonnent. Au souvenir de ces heures immobiles, appartiens-tu encore à mes yeux? Frôles-tu la dernière saison où nous respirions à deux? J'attends la main qui te ressemble. J'espère des lèvres parlant la même langue, j'épuise les regards qui tremblent, et je marche, encore, sur les instants qui s'effacent, ranimant le répit de nos corps, restés endormis. Il a vu des jours noirs et des nuits blanches, des au revoir, des départs et des absences. Il a vu les premiers amours et les premières déceptions. Il a vu des tonnes d'espoir et de désillusions. Il a vu les amants défiler, et l'amour aussi. Il a vu la fusion, les fusions et la folie. Bercé par la lumière du jour, baigné sous des nuages de pluie, il a vu les larmes, le regret et la mélancolie. Il a vu les excès, les projets et les rires aussi. Il a porté des rêves, des trêves et des ennuis, des apathies, des lèvres, des oublis, des pertes, des pleines lunes et des envies. Il m'a vu des soirs défier les étoiles, à travers l'aube onirique qui se dévoile. Il a vu des liens se briser, d'autres se nouer. Ça c'est sûr, il en connaît, des tas de secrets. Il a entendu du beau, du vrai et des mensonges, à mesure qu'approche l'heure des songes et que la confiance entre les êtres se crée. Il m'est parfois dur de le quitter, parfois la simple idée de le trahir m'ennuie. Oh comme je l'aime cet être chéri. Il m'a vu penser, trouver, prier, manger, rouler, vriller, danser, bondir, briller, chanter, rire, pleurer, rugir, attendre, hurler, crier, ressasser, brûler, réussir, tenter, échouer, vivre, dormir et rêver. Il a vu l'amitié, l'ivresse et l'euphorie. Il a vu la paresse, les caresses, les insomnies. Il a vu la détresse, les promesses, et sans un bruit, pourvu qu'un jour j'y reste,
dans les draps de ce lit. Je suis seul dans ma minuscule chambre d'exil avec ses 2 fenêtres. L'une donne sur le vide, l'autre sur le temps qui passe. J'habite impasse des certitudes, non loin de l'avenue des cimetières. Pour venir me voir, il faut prendre le bus numéro 17 et descendre à l'arrêt Octobre. J'ai suspendu mon rêve aux 4 coins du ciel pour ne plus rien voir. Ma mémoire est saturée de prénoms, de guerres non oubliées, de longues histoires, de ruelles pourries et d'hommes sans soleil, des criminels sans corde à linge pour sécher la honte. Je bois une gorgée de silence et je trinque avec l'absence dans le creux du vide. Ombre et foudre sur les visages d'errance. Au carrefour de l'oubli, j'attends les autres. Il est déjà minuit passé de 12 douleurs à la tour des solitudes. Herbe fraîche, rosée matinale, enivrée de toi. Au goût de tes dernières lueurs, quand vient le crépuscule, je pense à toi. Orage assombrissant, soupir des derniers instants, rêve ombré. Nature endormie, brise glaciale. Réouvrons les volets. Avant que tu partes, je voulais t'écrire ce poème. Pour te souhaiter la bienvenue dans un futur. Tu l'emporterais quand tu partirais, tu le lirais dans le train, le lendemain, prenant le petit déjeuner avec des tartines. Sur une plage, je voulais t'écrire ce poème. Une nuit loin du soleil, quand les tigres dorment camouflés dans leurs zébrures. C'était un poème de sable rouge, sans mots. C'était le son des vagues que je n'ai pas écrit. Que tu l'emportes quand tu partiras. Pourtant, tu es resté dans la nuit, loin du soleil, regardant les animaux naviguer dans le ciel, avec les tigres de la plage.